Ndasubiye kubahereza mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese adukurikiye aherereye. Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mudahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza imisi yose kuri iyi mboneshakure y'Umuhuza TV. Ndabahaye ikaze muri yagezweho muri uyu umwanya. Reka nyatangure mbaramutsa kandi mbaha ikaze. Reka ntangurire ku bari ku migabane ya kure, abari muri Amerika na Canada ndabaramutsa, bari mu bice bitandukanye ku mugabane w'Uburaya, bari mu bice bitandukanye muri Aziya ndetse na Australia hamwe n'ibindi bihugu vya kure, ndabahaye ikaze. Sinibagiye abadukurikiye benshi bari mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika, mu bihugu bibanyi, bari mu gihugu c'u Burundi, bari mu ntara ndetse no mu bisagara, mwese ndabaramutsa kandi ndabaha ikaze. Hari byinshi rero tugiye kubagezaho biza kugaruka muri politike, nk'uko tubandanya tubikora imisi yose tubatoreza amakuru habavugwa cane bisata bigiye bitandukanye harimo politike, umutekano, agateka kazina muntu, ivy'ubutunzi bw'igihugu, amajambo bayashikirijwe n'abategetsi batandukanye, vyakozwe nabo, ibinyegezwa, ibindi bitandukanye byose bigaruka ku nkuru zivugwa cyane mu gihugu c'u Burundi. Turabategurira tubikurikira ngaha kuri iyi mboneshakure y'Umuhuza TV. Ndabahaye ikaze aho mugiye hose, muze gucikwa n'aya amakuru. Kwigarurira kazoza ku Burundi n'umutwe wa raporo y'impapuro ishika kuri 80 yasohotse mwaka wa 2020 kukungeneye Burundi bwifashe nyuma y'amatora yo muri Rusama 2020 by'agateka kazina muntu hamwe na politike. Hari raporo yasohowe n'ishiramwe Burundi Human Rights Initiative BHRI yitwa Menuiser sur l'avenir du Burundi mu rurimi rw'igifaransa. Bitari bike mu bigize iyi raporo rero tukaba tuza no kubigaruka ko tukaza kwibanda muri politike hamwe n'agateka kazina muntu. Bijanye na politike, raporo idasigura impamvu Pascal Nyabenda temerewe kurongora kiringo c'imfata kibanza c'amezi abiri nyuma y'urupfu rwa Perezida Nkurunziza. Rirerekana ingene Prime Niyongabo na Steven Hakarutimana biyamirije ingingo y'igenwa rya General Alain Guillaume Bunyoni na Gervais Ndirakobuca muri leta y'ico gihe, ariko Perezida Ndayishimiye akabasigurira ko abikoze kubera yabisabwe n'umuhisi Petero Nkurunziza. Raporo ikavuga ukungene General Gabriel Nizigama Batazira Tibiya yarahiye kwinjira muri leta irongowe na Bunyoni. Raporo kandi ikerekana inyinyuranire hagati ya Bunyoni na Ndayishimiye, kanemeza ko hamwe Ndayishimiye yohirahira kemera ikurwa rya Prime Niyongabo mu mabanga y'umukuru w'igihugu, bukuru bw'ibiro bikuru vya gisirikare ko ubutegetsi bushobora kuca umujana. Byose turaza kubigarukako. Ndagusaba kugira ngo fyonde kuri subscribe canke sabone ni utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza abagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza. Nyuma y'iyo nkuru hari n'izindi zitandukanye muza gukurikira. Raporo ya Burundi Human Rights Initiative yoba yararekanwemo vyinshi bigiye bitandukanye. Raporo yagarutse ku bihangange bikomeye cane mu gisirikare ndetse na muri leta y'u Burundi. Raporo igashimika ko umukuru w'iperereza General Ildefonse Barurema yari umwe mu bashobora kuba hagati y'impande zibiri zari zishamiranye, bari bashigikiye Varisito Ndayishimiye ndetse n'abandi batamushigikiye. Ndetse iyo raporo yerekanye kwivuguruza kuranga imvugo ya Perezida Ndayishimiye na Riryango yarakunze kuvuga atabajije abandi, agira gushira mu ngiro ivyo yemeye, agasanga abakeba wiwe babamvye ntibamwemerere gukora ivyo yemereye abarundi. Raporo rero imeza ko bibandanije gutyo Perezida Ndayishimiye kazotakariza ubukuru bwiwe mu rugero rukomeye cyane. Ariko aho hari hakiri kare muri manda ya Varisito Ndayishimiye. Mu nyuma mu gihe muri uyu mwaka yoba yari inye isabukuru y'imyaka 3 yaramaze ku butegetsi, vyinshi byaboneka ko yoba yarahinduye. Raporo y'iyo murwi iravuga cyane ku babi yaranze General Alain Guillaume Bunyoni na Gervais Ndirakobuca aho bagiye baraca hose. Raporo yerekana ko bigoye rwose kubaho impinduka mu Burundi aho abo bagabo babiri bagomye bashirwa imbere. Alain Guillaume Bunyoni ico gihe yari umushikiranganji wa mbere, ndetse na Gervais Ndirakobuca Batazira Ndakugarika yari umushikiranganji ajejwe harimo iterambere rusange n'umutekano. Bafata nk'abacuditse kandi bahuriye ku mabi menshi no kudindiza ubutegetsi. Raporo rero yanashiraho ubudasa hagati y'abo bagabo babiri. Alain Guillaume Bunyoni arazwi nk'umuntu yikunda cyane kuva akiri ku rugamba, akunda amahera ku rugero rutangaje, tagira impuhwe na zikeyi,
akengera bagenzi we kandi n'amayeri menshi cane ngo yarazi no kwirobeka ku buryo yaramenya gukoresha abandi hageze ivyaha bikomeye maze ukuboko kwiwe ntigushoge kuboneka. Arengewe Bunyoni yarazwi ko atigera yemera kuguma mu mbibe z'amabanga yiwe yabakereye ngo ibisumba ivyo agezemwo ngasanzwe kandi yari yinubwa rwose n'abo bagendanye ariko nawe yamana amariyeri yo gucunga abansi fise muri CNDD FDD. Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika we muri iyo raporo havugwa nk'umwicanyi karuhariwe atagira ikinya we nyene nga yafata inko akica abantu yitwararitse nga bamubona azwi ko yaharinda cane akaba yari muri bake ku rugamba yajana n'abasoda bato akarwanira hamwe nabo. Ndakugarika yavugwa muri iyo raporo ko yamye yica abo yita abahemu naho baba basangira urugamba ariko ngo atari mu rugamba ngo arazwi nk'umuntu aganira n'abandi atera inkuru kandi ashobora no gufasha abagenzi biwe. Mu gihe rero ku rugamba Bunyoni yarazwi nk'uwashobora kugurisha imfungurwa kandi abasirikare biwe bariko baricwa n'inzara. Gervais Ndirakobuca we yarazwi nk'utashobora kwihanganira bonona amatungo y'umuhari bakayagira ayabo ari navyo vyoba bisigura ingingo uba yaratangaje muri 2020 zo kurwanya ibiturire mu bushikiranganje bwiwe. Iyo raporo rero ikerekana abo bagabo babiri meze nk'ibikoresho vya Arengewe Bunyoni Ndakugarika mu bwicanyi. Hari Desire Uwamahoro murabizi ko n'uyu mwanya afungiye mu bohero rikuru rya Ngozi yafatwa nk'ikiganza ca Bunyoni mu gihe Joseph Mathias Niyonzima batazira Kazungu we yafatwa nk'ikiganza ca Ndakugarika. Raporo yagarutse kandi ku ruhara rw'abandi bagabo babiri bakomeye bari mu iperereza mu gihe bari bazwi mu mabi menshi ni Alfred Innocent Museremu yatwara iperereza mu gihugu hagati na Alexis Ndayikengurukiye batazira Nkuruka yajejwe umutekano mu iperereza. Raporo kandi irerekana agahengwe kari kabonetse mu bijanye n'agateka ka muntu misi ya mbere y'ubutegetsi bwa President Ndayishimiye cane bivuye ku mategeko yahawe mbonera kure mu gihugu cose ko zidakwiye kwivanga n'ibikorwa vy'inzego z'umutekano. Iyo ngingo ntizari zaryoheye na gato vya bihangange bishira imbere iterabwoba ku Barundi. Raporo rero yarerekana ko ibintu vyahindutse rwose igihe habaye ibitero vy'abarwanyi muri Myandagaro 2020 na Nyakanga 2020. Raporo yerekana ko imbonerakure zahawe amategeko mashasha imbere na President Ndayishimiye arivuguruzaho yari aheruka kuzihamagarira gushiririra bikaboneka nk'intsinzi y'abashira imbere iterabwoba. Kuva ubwo agateka kazina muntu bikaba vyarasubiye kurangara. Iyo raporo ikaba yaragirije abarwanyi kuba barishe abanyagihugu. Raporo rero yagarutse rwose ku gacerere ka CNL n'umukuru wayo agatorwa inyuma y'amatora bikaboneka ko demokarasi yarigeze ahatemba kubera igihugu cariko ciganzirwa n'akarwi gato ko muri CNDD FDD. Raporo rero yanashimika ku nguvu Tanzania yari isigaye ifise ku Burundi aho uwahoze atwara Tanzania Jakaya Kikwete yarasa n'uwagize uruhara mu igenwa ry'abategetsi bamwe bakomeye. Bamwe mu bategetsi ba Tanzania bakaba bari banafise n'inyungu z'ubudandaji harimo ivy'ubutare vy'igitoro byo kunguruza abantu n'ibintu n'ibindi bari basangiye na bamwe mu batwara Uburundi. Hari n'ibindi rero bitandukanye tuzobandanya kubagezaho kubirabana n'ibi vyagiye biraba nyuma y'uko President Varisito Ndayishimiye agenwe kandi agatorwa n'abanyagihugu akarira ko agiye kurongora igihugu c'u Burundi. Bindi bigiye bitandukanye hari inkuru ziriko zivugwa cane imakamba. Hari uruhombo runini ku badandaza bakuru b'isukari bahevye urwo rudandazwa. Bamwe rero mu badandaza bakuru b'isukari batangaje ko bahevye urwo rudandaza mu nama bagiranye na buramatari wa Makamba ku wa gatatu uheze, bamenyesha ko bahomba gushika ku mafaranga 800 ku mufuko bagurishije ku mugwa mukuru w'intara. Bakorera mu mazone ari inyuma y'umugwa mukuru w'intara. Guhombo rwari runini gusumba basaba ihinguriro Sosumo kubongera igiciro ku mufuko canke ngo yugurure ububiko bwayo imakamba. Ku bwabo badandaza bakuru b'isukari Makamba umufuko wagurwa amafaranga 162 ariko kunguruza iyo sukari no kuyipakurura vyatuma ibiciro biruta kure ibiciro itegerezwa kugurishwa ko bigatuma haba uruhombo rudasanzwe. Muri Sosumo umufuko ugurwa 159,500 y'amarundi agiye ko n'amafaranga yo kurunguruza ari hagati y'2,500 hamwe n'3,000 umufuko hamwe n'300 yo kuyipakira no kuyipakurura. Umufuko rero uca uhagarara ku 162,800 y'amarundi n'imiburiburi niko basigurwa na bamwe
niko vyasigurwa na bamwe mu badandaza. Bavuga ko mu gihe bimeze uko Sosumo yategerezwa kuduza igiciro c'umufuko w'isukari canke ikugurura ububiko bwayo i Makamba. Baranguza bo mu makomine ari kure y'umugwa mukuru w'intara nabo bavuga ko uruhombo ruruta kure rw'abakorera ku mugwa mukuru w'iyo ntara. Mu gihe Buramatari yariko akoresha iyo nama, abadandaza b'isukari abo bamubwiye ko bataratora isukari yo mu kwezi kw'indwi n'ukwezi k'umunani, ariko bari badutegetse kutavuga ibitagenda neza mu rudandazwa rw'isukari ngo turafise n'imyidogo myinshi. Abadandaza rero niko bidoga. Iyo ngingo y'abadandaza bakuru yo kudatora isukari muri Sosumo yatumye haba ubukene bw'isukari mu makomine yose agize iyo ntara. Bayidandaza ku kiro baciye bayiduza ku kiro kugera ku bihumbi 6 vy'amarundi mu minsi mikeya. Igiciro ca leta kizwi kikaba ari ibihumbi 3,300 ku kiro. Nubwo abategetsi bo mu Burundi baheruka kuduza igiciro c'isukari cakenye mbere ngo ntinaboneke ku isoko mu Burundi, abarundi baja mu bihugu bibanyi cane mu Rwanda baragura iyo batahana iwabo. Kuva muri Ntwarante 2021 bukaba bufise n'ingorane z'ubukene bw'isukari bwisubiriza ngo arongoye Sosumo hinguriro Rudende riyikora rikongera rikayidandaza bama basigura ko Sosumo ikora isukari ikwiye. Mu mpera za Mukakaro umwaka ubutegetsi bw'Uburundi ngo baradugije igiciro c'isukari kiva ku mafaranga 2,500 kija ku 3,300. Sigura ko bashaka kuryoherereza bwizatunga bigenga borangura iyo sukari kugira ngo abarundi bose bayigura bakwirwe. Rero ngo ntivyabujije ko inyegezwa ikanazimba. Benshi mu bakurikiranira hafi mu Burundi bemeza ko igihe kinini c'iyo sukari kigurishwa muri Repubulika Iharanira Rusangi ya Kongo, bakagiriza abategetsi bakuru bakora abasivile n'abajejwe umutekano kwivanga mu dandazo bw'iyo sukari. Umukuru w'igihugu Neva yaheruka no guhura n'abadandaza bakuru b'isukari, akaba yaragabishije ko azohana abantu bose baduza ibiciro vy'isukari kuko ico kibazo yari yacifatiye mu minwe. I Matana hari inkuru y'umurarizi wa Diocese Anglikane yoba yarishwe. Umurarizi wa Diocese Anglikane muri komine Matana yo mu ntara ya Bururi mu bumanuko bw'Uburundi yishwe mw'ijoro ry'Uwimana n'abantu bataramenyekana. Ibikoresho vy'akazi bijanye n'ubuhinga bwa none navyo bikaba vyaribwe. Ababanyi ba Diocese Matana bamenyesha ko umurarizi wa Diocese yishwe n'abantu batazwi. Ubwicanyi ngo bwakozwe mw'ijoro ry'Uwimana rishira uwa mbere. Ibiro vya Diocese navyo vyaribwe, amashini 5 nyabwonko yarasahuwe hafi ya Diocese n'izindi mashini nyabwonko zaribwe mu nzu muri iryo joro nyene, bigashoboka ko zibwe n'abo bicanyi nyene. Amasoko mu gipolisi akavuga ko amatohoza y'inyamiramabi yatanguye, ariko kugeza ubu nta numwe yikeka arahagarikwa, niko ayo masoko mu gipolisi ashikiriza. Nuko rero izo nkuru zirabana n'umutekano zibivuga. Abanywanyi bacu ndabakengurukiye cyane ko mukurikira aya makuru. Ndabasaba kugira ntimuze gucikwa n'ibindi bitandukanye muza gukurikira kuri Imbonesha kuri Umuhuza TV. Mana ibaheze.